Үтүө киэһэннэн Сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытыгар саҥа дьылбыт буолара баара-суоҕа 10 хонук хаалла уонна Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ биэриитэ бүгүн бүтэһик таһаарыыта. Отут бу хас өрөбүл ахсын эһиэхэ анаан 24 бастыҥ хит ырыалары билиһиннэрбиппит. Оттон бүгүн биһиэхэ Үрдэл тэрийээччилэрэ, ону тэҥэ ааспыт бу үрдэллэргэ кыайыылаахтар кэлэннэр бүгүн биһиги студиябытын киэргэтиэхтэрэ. Онон бүгүҥҥү өрөбүл киэһэҕитин наһаа үчүгдүк астына, дуоһуйа биир чаас устата биһигини кытта атаарыҥ диэн бука барыгытын биһирэмнээн ыҥырабын. Оннуттан эһигини кытары бииргэ буолуоҕум мин ыытааччы Гея Буртахова. Дьэ уонна билигин үөрэ-көтө оргууй аҕай биэриибитигэр киирэбит. Эһигиннигитигэр Аман Анхаров. Үрдэл кыайыылааҕа. Оргуйаҕай иккиэн эрэй Түҥү куорат устунан сиэттиһии Энилин сылаһа миигин ириэрэй Эн мичээриҥ миэхэ күн кэриэтин Оргуйаҕай иккиэн эрэй Түҥү куорат устунан сиэттиһэ Энилин сылаһа миигин ириэрэй Эн мичээриҥ миэхэ күн кэриэтин Эйигин кытары дьоллонобун мин Сылаас тапталгынан олохпун киэргэтэҕин Мин ырабаҕа санааларбын өрө көтүтэн биэрэҕин Мин хараҥа күннэрбин сырдатаҕын Оргуйаҕай иккиэн эрэй Түҥү куорат устунан сиэттиһэ Энилин сылаһа миигин ириэрэй Эн мичээриҥ миэхэ күн кэриэтэ Үөрдэ тураҕын тапталгынан аҥыйнап тигин тулабын ырабын ыламмын тириэрдэбин истиҥ тылларбын эн биһи сыһаммыт ырыатын унанын илигэр эрэли бэлэхтигэр махтанабын эн баргар мин аттыбар Аргуйаҕа иккиэн эрэ Түннү куорат устунан сиэттиһэ Анилин сылаһа миигин ириэрэ Эн мичээриҥ миэхэ күн кэриэтэ Мунчаарар, санаарҕыыр түгэннэрбэр күн буолан эрэли бэлэхтиигин, хараҥа түүннэргэ ый уота буолан ыллыкпын сырдатаҕын. Дьоллонобун аттыбар бааргар, эйигинниин дьол диэни бу биллим, тапталым. Хаамыахха олох устун Оргуйаҕай. Аман Анхаров былырыыҥҥы үрдэл үрдэл 2024 сыллаах кыайыылааҕа дьон-сэргэ дьэ Аман Анхаров бу ырыаннан кыайбытыгар төһөлөөх үөрбүттэрэ онтон биһиги бу киэһэ дьэ тэрийээччилэр уонна маннык кыайыылаахтары биһиги кэпсэтиэхпит, иһитиннэриэхпит. Онуоха буолла билиһиннэрэр эйэп буоллаххына бу Аман аттытыгар Максим Березин кэлэн олорор. Саха национальнай көдөрүһүннэрэ компания продюсера таһынан биһиэхэйиҥ. Ону тэҥэ Николай Бестинов, Тэтим Саха радиотын директора олорор. Уонна Саха радиотын редактордара, ыытааччылара Роман Алексеев уонна Индира Сафронова. Үтүө киэһэннэн. Себотун биһиги бастаан Амантан саҕалыаххайыҥ, Аманан Хароваттан былырыын кыайыылаах буолбут эрдэттэн бу үрдэлгэ кытта сылдьаммын кыайыам диэн сэрэйэр этиҥ да. Үтүө киэһэнэн сахам дьоно. Хуох булаайы. Олох эрэл хуох этэ. Онтон туох баарынан булаайы. На харизме диэххэ. Олох қарсы хуохуттан иннин диэки хардыылаан хайдах да буоллун кыайыам диэн эрэммэккэ эрэ буолбакка оттон хахам дьонугар бу ырыа иһиттиннэр диэмин оттон иһин биириттэн сыала хоруга оннук буллаачы. Дьон сэргэ иһиттин диэн. Үрдэлгэ эн хаста кыттыбыккыный? Бу ханаатахха үс быһылаах. Билин аа ханаатыбыт дии. Үс Бастаан хайаабытын дии, дебют года буолбутун дии, ханныгара Маннык курдук диэн ырыа буолар. Маннык курдук. Онно дьон дьон боор диэн хайаабытын дии. Ола ол на харизме биле стройкаттан иин кэлэн баран иин ол быһыгара оннук курдук этэ. Онно кини аман тухубута. Саҥа аат диэн номинацияны. Саҥа аат. Уон холура бу чахчы үрдэлтэн тахсыбыт ырыһыт диэн кини аата киэҥник аатынарыгар. Аха, көрөххайыҥ эрэ бу видео холобур көрөрбүт курдук дьэ бу былырыыҥҥы үрдэлтэн. Манна буоллаҕына дьэ ким кыайара биллибэккэ турар, бары дьэ түмүгэр диэри бары көрөөччүлэр кэтэһэ олороллор уонна 200 тыһыынчаны кимиэхэ туттардыларый? Амман Анхаров ылла. Ол үөрүүтүттэн этэ. Аха, үөрдэ. Оннортон наһаа үчүгэй эмоцияны бэлэхтээтэ. Бу курдук долгуйаллар. Дьон бу курдук долгуйаллар, бу курдук деканаттаан. Бэйэм тус тустуу комментаторым курдаһынан Оны тэбин холобура. Үрдэлтэн саҥа аттиэн ылан баран кини бу уос били тохтон хаалбакка салгыы хайдан бу билигин Онно бастакы инник артыыс. Хаҥа аатылар, онтон кыайыылаах буолар. Наһаамай туох булай. Долгутуулаахты да. Оннор эмоциональный ты. Олох долгуйаммын хайдах туох буоларбын билбэт. Ото бу 200 тыһыынча биэрбиттэрин хаччыын ханна гыммыттар. Бастаах хадар кистиэхпин иин наһаа баҕарбытым. Дьиҥэ хадар хырдатыахпын иин. Антон билиҥҥи уйааттан иһин биир туох була дии. Олоххо араас буолааччыттан. Иэс төлөөбүтэ бута. Иэстэрбин хаппытым хата. Оннук булаайы. Конфет оннук маннык оҥорорго ипотека кредит хаччыттаах уу курдук устар булаа дии. Отон ола оннукка отон халгыы ытын хин груз ин чэпчээн ытын хапсынан айарга тутарга. Айарга тутарга. Тус бэйэҕэр үрдэл эйиэхэ тугу биэрдэ аман? Отон үрдэл баа бердээди. Тан бу ханаан көрдөххөттөн бу айарга тутарга хин биир үттэн эппиэтинэстээх буллаа дии. Бу айар тутар киһиэхэ хин биир биһи тылы хаҥарабыт, биһи ыччакка инникини саха тылын даҕаны сайдарыгар даҕаны көмөлөһөбүт. Ол иһин механаабар бу мээнэҕэ кэлбэтэх быһыылаах дии санаатым. Онуттан өйдөбүл маннык ханаа үөскээбитин кэнниттэн хадара дьэ бэйэбин бу саморазвитие чааһыгар еще баадык хадара бэйэм кытта хомунаммын онуттан бу үрдэл хадара оннук оннугу бэлэхтээтэ дьаһаныбын. Онуттан хаҥа да байылар диэххэ. Оннук. Себото быйыл күндү көрөөччүлэрбит уонна истээччилэрбит үрдэлгэ ханнык ырыалар киирбиттэрин бастакы дьабылуога эһиэхэ көрдөрөбүт. Көрүөхайыҥ бука бары тэҥҥэ. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Мичэрдэн, мичэрдэн, киниэхэ анан мичэрдэ күн сирин, күндү күн бэлэхтэ. Мустуу эн улардын. Бу сиргэ өрүүтүн утарсыы оргуйар Түҥ балай хараҥа сырдыктыы охсуһар Миэхэ кэл кус, утары турабын тут, сүрэхпин букатын. Аннара ол кэмтэн сулуһу, ыйтана күнтэн атыллуу. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит уонна истээччилэрбит интириэһиргиир буолуохтаахха дьэ бу ырыалары хайдах талаҕытый диэн диэн маныаха оттон тэрийээччилэр бэйэлэрэ бу кэлэн олороллор, онон кинилэртэн ыйытабыт. Дьэ, бу ырыалары хайдах талан киллэрэҕитий үрдэлгэ? Холобур, бу Аманан Хароваһы талан киллэрбиккит кыайыылаах буолла. Бу билигин эмиэ саҥа ырыалар бара тураллар. Манна ким хоруйдууруй? Отинне талан диэн туох диэн булар истээччи талар булар ади истээччи дии. Хин биир холобура Неделя ахсын бээтинсэ киэһэ саҥарылар хүрэхтэнэллэр. Онтон холобура ордуктары били элбэхтэ иһиллэн, элбэхтэ хакаастаныллан маннык ырыалар хүмэрдэнэн таххар буоллахтара дии. Былырыын былырыын быллаҕына ота 2024 сыл алтынньы ыйыттан бу биир сыл устата ханнык ырыа хаам элбэхтэ тыаһаабытый, хаам элбэх бу истээччилэр хакаастаабыттарый, дьон биһирэбилин ылбыт ырыалар киирэллэр. Билин буллаана, онно то биһиги буллаана туох буллаа бу үрдэл бириэмийэтин нөҥүө биһиги буллаана бу сахалыы ырыа айылла турар диэн көрдөрө буллаа холобура манна көрөннөр бу бириэмийэни көрө кэлбиттэр холобура бу билигин даҕаны бу сахалыы тыллаах ырыаһыттар бааллар ырыалар айылла тураллар диэннэр илэ харахтарынан көрөллөр Айан да саҥа ырыа истэллэр онон бу билигин биһиги аны иккис түһүмэхпитин эмиэ көрүөххэйиҥ өссө ханнык ырыалар киирбиттэрин баһаалыста көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Бас бил бултал баран ис Бағарбыт бағағын ылда сүтес Махтанабын миэхэ кэлбиккиттэн Санабын таайан билбиккиттэн Күндү көрөөччүлэрбит отон бу ырыаларынан тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар дьэ улахан икки кэнсиэп буолаары турар. Биэс чаастан уонна сэттэ аҥаар чаастан. Дьэ туох уратылаах кэнсиэп буоларый продюсертан ыйытыахха. Ото быйылбыт быйылгы режиссербут уларыйда Аха. Урутута диэн. Онон кинини хаҥа режиссер арыйабыт, бэйэбит коллегабыт буолар. Онуттан кини күнээ кинини көрөҕүт диэххэ наада. Онуттан этэргэ дылы киниттэн бэйэтэ режиссер ыахтаах дигинэн. Онтон холонон көрөр. Ону холонон көрөммүт. Холор биһиэхэ режиссердаан баран Андрей Никифоров баар тайым. Нарадия сылдьан режиссердаабыта. Оны билигин олох тарбахха баттанар режиссер буолар. Салгыы кимин билиэхпит билигин кылгас угуйукка барабыт. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2025 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр тохсунньу төрдүс күнүгэр киэһэ 47 аҥаар чаастан опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ. Үрдэл үрдүккэ үктэл. Таптал саҥа күҥҥэ талба Кини киэһэ Кэбээйитээҕи культура сынньалаҥ киинин директора оттон бу дьол диэн ааттаах ырыатынан биһиэхэ кыайыылаах буолбутаанын Сергей Борогонскай тыллара Прокопий Федоров дьүрэ ол кэм өй хайда өйдүүгүнүй Жанна анаан-минээн Сунтаарга Сунтаартан биһиэхэ дьүрдэлгэ кэллэ дьара Наһаа үчүгэй олох. Индира миэхэ звоннаабыта. Онно буоллаана мин ото рабочай тугунан хүүрээнинэн Сунтаарбат сүүрэ көтө сылдьабын. Арай массыына оҕолоробун. Арай Индирабын НВК-ттан эн үрдэлгэ киирдиҥ диир. Ой, мин онно наһаа дьоллоннум, хэп. Уонна буоллаҕына олох көтүөхпүн кынатым суох. Дьоммор, аймахтарбар, доҕотторбор аан дойду дьонугар барытыгар кэпсээтим. Уонна то үөрэ-көтө биллэн турар бу үрдэлгэ кыайылах киһи быһыытынан кыттааччы кыттааччы быһыытынан кэллэҕим де. Көрүҥ бу төһөлөөх элбэх ырыаһыттары Саха национальнай көдөрүнэ компания үрдэл биэриитэ кынаттаан таһаарарый. Көрүҥ мантан кынаттананнар элбэх ырыалары таһаара турдаан дьаанна дии. Ото Мин манна биири бэлиэтиэхпин баҕарабын һэп. Ол курдук буоллаҕына бэйэм автор быһыытынан, ырыа айааччы быһыытынан сүүстэн тахса ырыалаахпын. Ол гынан баран бу дьол диэн ырыаны эн миигин айбыт курдук дьоннор кэпсииллэр. Оны мин буоллаҕына дьоҥҥо үксүлэригэр барыларыгар ото биллэн турар автордар биллиэхтээхтэр. Сергей Борогонскай, Сергей Васильев Борогонскай тылларыгар Прокопий Федоров матыыбыгар бырыа ылламмыта. Аны туран бырыабыт эмиэ историялаах. Истиэххитин баҕараат? Историятын өтө биһи кэнники хайаан даҕаны билбиппит. Онуоха буоллаҕына биһиги бу дьэ ыытааччылар кэлэн олороллор дии. Онуоха буоллаҕына Николайтан ыытыахпытын баҕарабыт. Ити режиссер уларыйда биһи бэйэбит каналбытыттан диэн эттилэр дии. Кими режиссер? Роман да Белоусов. Радио эмиэ үлэһэтэ, телевидение эмиэ үлэһэтэ. Албан да. Ох. Дьулус Иванов буолар. Дьулус Иванов. Наһаа бэйэтэ эмиэ туох ураты көрүүлээх эбит. Үчүгэй баайтык Үҥкүүлээтэ бүттэ онтон манна. Үҥкүүлээтэ бүттэ, үҥкүүлээтэ бүтэрин кэтэһэр ыттыбытын. Он быгар режиссердуур хайыр. Уонна билигин үчүгэй баайтык звукачтары, туохтары кытта Аны булана видеоконтены ким оҥорор буолла? Кини эмиэ табаарыһа, эмиэ телевидениеҕа билигин режиссердуур дии. Коля Дмитриев, Николай Дмитриев, онон икки тандем буланнар билигин үллиэхтээхтэр сүрдүк. Экран хайдах турарын, туох, барытын ураты буолар. Барытын тохсунньу төрдүс. Дьарааннатта билигин үрдэлгэ кимне көрө жаан да үрдэлээн билигин. Көрөн, бүгүн ай мэлдьи көрөбүн, өрүбүн. Кими хэргээтиң хаамай? Ото мин манна биллэн турар кэмпэннээ кэлэ сылдьыбыт уолаттары хэргээтим диэхпин сөп. Ол ол эбэтэр буоллаҕына Лэгэнтэй хамаандатын кытары кэлэ сылдьыбыттара. Биһиэхэ. Ол курдук буоллаҕына манна үрдэлгэ кыайыылаах ким Афанасий Никифоров. Николай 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 Никифоров. Салгыы буоллаҕына Александр Неустроев. Александр Неустроев. Хамаандаларын биллибит билигин буоллаҕына биһи видеоҕа киириэххэйиҥ һэ дьэ кимнээх киирбиттэрин көрүөх. Дара. Соргутугуй бүгүн бэлэк күн Соргутугуй атын саптаратын Соргутугуй Чап-чарас бэйэҕин Чап-чарас Хараҥа уулуссалартан иһиллэр куолаһым Тулуйа түс братан туора бырах бытыылкаҕын Буурҕа быыһынан устан иһэр хараабылыҥ Иннин хоту баран ис булуоҕун кытылгын Отон үрдэли билиэтин хантан ылабытый диэн манна ыйытааччылар олус диэн элбэхтэр. QR-код бу күөх экраҥҥа таҕыста. Билигин энэн сигэнэн баттаатыгыт даҕаны эһиги түлүппүөҥҥүт экраныгар таххан кэлэр онно миэстэлэр аҕыйах хаалбыт буолуохтаахтар ону ылаҥҥыт бэйэҕитигэр хурунан ылан кэбиһиэххитин сөп буолар уонна оттон былыргылыы хантан ылабытый диэн били дьон билиэтэ оннук көрдүүллэр эбит хатаабаппыт биһигинник бу билиҥҥи эһиги технологияҕытын дииллэр онуоха буоллаҕына эһиги. Бэйэҕит хатыы даҕаны автобуһунан да наһаа үчүгэй былыргылыы Центральный кинотеатрга тиийэҕит эбэтэр опера уонна балет театрыгар эбэтэр Өксөкүлээх Өлөксөй киинигэр уонна билет атыылаһыаххытын сөп буолар. Өссө кимнээх киирбиттэрин көрүөххэ билигин. Өбүгэм билиитэ, сахалыы иитиитэ, быстыбат ситимэ, тымырбар иҥмитэ, ол кэнтэн миэхэҕэ, тэбиэҕэ сүрэхпэр, уһуктар сахам тыла, уран успатыба. Эн күлэргиттэн үөрэбин, утары көрөргүн кэтэһэбин. Билигин була биһиги тылы Индираҕа биэриэххэйиҥ. Индира дьэ элбэхтэ эпиирдиир, араадьыйаҕа элбэх ырыа дьэ кини нөҥүө ааһар. Баһаалыста дьэ эфирдиргитигэр дьэ төһө элбэх ырыа киирэри, хайдах ырыалары талан туруораҕыный? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит, биһиэхэ Тэтим Саха араадьыйатыгар нэдиэлэ ахсын наһаа элбэх ырыа кэлэр сөп. Ол ырыалар буоллаҕына хас бээтинсэ ахсын музыкальный канал бириэмэтигэр сүрэхтэнэллэр. Оттон хас биирдии кэлбит ырыа оттон ырыаһыт оҕото буолар буоллаҕа дии. Ол иһин олох туох баар ырыаһыттарбыт бары долгуйан туран ырыаларын биһиэхэ туттараллар. Билигин оттон электроннай почтаҕа ыыталлар. Ону биһиэхэ манна кыргыттарбыт утары туох ыыталлар договор лицензионный договор толороллор уонна оттон ырыалара бээтинсэҕэ оччоҕуна ылланар бу Саха сиригэр, ол эбэтэр Тэтим Саха радиотыгар. Ото бу киирбит ырыалартан эн фавориттарыҥ кимнээҕий? Таайан көрөргүнэн ханнык ырыа кыайыай дии саныыгыный? Ээ, элбэх буоллаҕа дии. Манна отон мин бэйэм бу үксэ сөбүлүүр ырыаларым. Хөп. Ото сөбүлүүр ырыаларым буолаллар уонна отон билэбин бэйэм испэр маннык бу ырыа кыайары буоллар диэн билэбин гынан баран эппэппин оны. Индира кэйэхтэрэ диэ. Неделя үрөхтүнэр батты дии. Бәтисе оны он ачаабыта он чыры булар, хэп. Аны була хас неделя бар хылга. Чода нагыс ти. Ол ата булана Чода нагыс, ол ата 400 агуан ачаабыта ырыа дии. Онтон биһиги хүрбөт үөрдүн эрэ талдык. Рома эмиэ күннэтэ эпиирдиир. Дьэрэ Рома, манна бу үрдэл тематыгар туох анаалааххыный? Оттон ыһыллата хайыр, хайдар, тупсар, ырыаһыттар эмиэ оттон хайдаллар, ырыалара холобура тематиката кэҥээн иһэр. Онон үчүгэй диэн этэбит. Эн бэйэҥ хайдах халыптааҕырын сөбүлүүгүнүй? Атын радио билир киһи меломан буолуохтаах. Мин эмиэ бу наҕыл даҕаны, түргэн даҕаны ардыгар ырыып да хайысханы истиэхпин сөп. Рома олох туга диэн үчүгэй диэн хас сыллаах ханнык ырыаги билин бардым билэр. Уонна бардым олох төбөтүөр идэ дьарала. Энциклопедия диэбит. Рома булана рубрика оҥорбута. Бу хас биирдии ырыа историятын. Ол иһин була дьон барыта билигин ону ол иһин интириэһиргиир. Ол иһин Интириэһиргиир. Бу бу ырыа хайда айыллыбыта уну тыыннаахты олорон истиэн баҕарар. Манна биэрии буола турар кэмигэр Рома өрөбүл ханнык да күн буолман тиийэн кэлэр онно ырыһыттары кытары тутан олорон кэпсэтэр, онтуката историяҕа маннык хаалан хаалар. Ол этэр ди холобура Индира ханнык ырыа хабаҕалыгын диэн этэр ди. Эрэр оттон биһи ыытааччылар хына кэтэҕэр турар буоллахпыт тиме били түмүк таһаарыы буолла онно. Кыайыылаах кини буолла. Рома бэҕэр көдөрө маннык гынабынар. Билигин кылгас угуйукка барабыт. Үрдэл. Ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2025 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр тохсунньу төрдүс күнүгэр киэһэ 47 аҥаар чаастан опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ. Үрдэл үрдүккэ үктэл. Олоххо элбэх суол кэм кэрдии сүрүгэр Алтыһар хардарсар булсуһар сүтэрсэр Абылыр арахпат кимэрэ мичээрэ Аспыттан хаалыга кимэрэ сүрэҕэ Дьолтааһын ким көрдүүр булуоҕа хайанда Көрдөрө кэм кэрдии табылла барыта Дьолтааһа чаҕылхай күлүмэ сандархай Угуйар артыгын булбукка арылхай Саас өрүс ардыгар алдьатар халанна Дьылҕа хаан обургу дьыбарда халланна Алҕаһы оҥорбут бэйэтэ буруйда Айыыттан аттаһан алылыр аналлаах Дьолтааһын ким көрдүүр булуоҕа хайанда Көрдөрө кэм кэрдии табылла барыта Дьолтааһа чаҕылхай күлүмэ сандархай Угуйар аартыгын булбукка Алмаз тас киэркэйэн күн отун тэйитэ Күндүтүк күлүмнэн абылыр эйгэлээх Оттон ол дьол тааһын ким булан эрэдэҕэй Олоҕу туорабыт ол эрэ этиэҕи Дьолтааһын ким көрдүүр булуоҕа хайан да Көрдөрө кэм кэрдии табылла барыта Дьолтааһа чаҕылхай күлүмэ сандархай Улгуйар аартыгын булбукка арылхай Дьолтааһын ким көрдүүр булуоҕа хайан да Көрдөрө кэм кэрдии табылла барыта Дьолтааһа чаҕылхай күлүмэ сандархай Улгуйар аартыгын булбукка арылхай Үрдэл 2021 кыайыылааҕа Кирилл Матвеев. Дьол тааһа олох урукку кэмнэргэ бартыгар төннөн манна ытыыстыбыт олох көрөммүт. Кирилл баһаалыста наһаа үчүгэй Кирилл киирэн олор. Кирилл оттон бу үрдэлгэ кыайан баран дьол тааһа диэн ааттаах айар киһи аан кытта оҥорбутум дии. Үрдэл эйиэхэ бу кыайыҥ туохха олоххор тугу кынаттаабытай? Оттон Үрдэл диэн бу премия устунан мин ырыһыт киһи быһыытынан ырыһыт болорбар, Кирилл Матвеев болорбар хаан улахан улахан түүс көмө буолбут проект диэн Ди, ото бу сериал элбэх киһи көрөр буохтаах дьол таа сериал кэнниттэн бырыам хит буолан үрдэлгэ киирэн кыайаммын ол кэннэ же ол сылааһына тутаммыттан үгүчү сольный концертын эмиэ оҥордоҕум дии. Кириллтин нарыкталлар этэ жол тааһын булдун да диэн дии. Билигин даҕаны иннигэ ыйталлар наар тиийдэхпинэ. Туох дииллэрий? Обычно лаан тахыппыгын үгүс дьон ыйталар. Жол тааһын буллуҥ дуо дииллэр эбитэр. Ылла жолуҥ тааһын бэйэҥ булуоҥ этэ дииллэр. Орен туох диэн хоруйдугун? Оттон бириэмэ кэллэҕэ иһин булар инибин диэн. Дьолун тааһын диэ. Сеп оттон бу ырыаһыкка биллэн турар үрдэл диэн олох улахан үөрүүнү элбэх гыната аҕалар оттон була быйылгы үрдэлгэ тоҕо киирбэтим дии ханыгыны. Холобур ырыаһыт барыта киирэр киирбэт түгэннэрдээх диэ. Аха. Холобур Анна Тотонова быйыл эмиэ суох. Аман Анхаров эмиэ суох. Дие. Отайым бир. Отайым бир тох тиэххаби радио ытааччылар даҕаны бу көдүрэтинэр компания бир бэйэлэр тус бирдэллээхтэр буолу. Байыл баҕар оту быйылгы ирдэлгэ эппиэттеспэтээҕим бу диэбитэ. Оннук хаҥар Эмиэ с одной стороны хеп курдук тоҕо етген хэтте хылы бу тохтообокка кытынным. Аха. Ыала хэтте хылы бу подряд кытынным онтон тохтиэхави обычно тохтиэллэбли тишина перед бурей диэн. Айка очоон Эһил эһил келиэм диэн. Оннук хепкетэҕин. Эһил кирсиэхпит дии. Оннуга. Үчүгэй ырыалаах кэлин дии. Аха. Аха. Онуоха буоллаҕына ыйыталлар эбит. Бу араадьыйаҕа ырыаны биэрэргэ флешканан аҕалан биэрэбит дуо диэн наһаа дьон барыта интэриэһиргиир буоллаҕа дии. Хайдах ырыаны биэрэбитий? Биһи эмиэ инник ырыалардаахпыт, биһи эмиэ киириэхпитин баҕарабыт дииллэр. Элбэх киһи биэрэ сатыыр ырыалары. Оттон билигин флешканы деген наһаа ыла сатаабаппыт. Вирус оннук маннык элбэх. Билиҥҥи олох сиэринэн барытын электронда кимнэр бу бачча тымныыга манна кэлэ сатаабакка радиосакка собачкамейл.ру диэҥҥэ Договор иһин толороллор. Аха, оттон ырыа үчүгэй буоллаҕына истэн бараннар, манна хас биирдии тылын истэн, суоттаан-учуоттаан бараннар ыыталлар договоры. Сэ билигин оттон өссө ханнык ырыалар киирбиттэрин көрүөххэ, билиэххэ, истиэххэ. Үрдэл 2025. Сиэйэ уола хап-хара чоп туох диэн ырыт этэй? Чоп хара ол өлгөмө хайаабыта дии. Онуоха буоллаҕына Кэмпэндээйигэ бу ырыа тылбааһын дьүрүлүн хуруйбут биһи ким олорор диэбиккин Гаврил Пахомов олорор. Онтон бу билигин Николай Никифоров ырыата. Николай Никифоров ити доҕотторунаан биһиэхэ тиэлигдэн баран ол Гаврил Пахомовы көрсөн уонна бу махтанабын диэн ырыата Онно ылбыт. Кэмпэндээйиттэн саҕылынан тахсар. Аха, Сиэйэ уолун тылларыгар. Сиэйэ уолун тылларыгар Гаврил Пахомов матыыбыгар махтанабын уонна кыайыылаах буолар. Наачуй дии. Наачуй. Себотто билигин өссө ханна хайдагырылар киирбиттерин көрүөххэ, истиэххэ, ханаан ааһыахха. Айкада тураллар. Эйигиттэн ыйыппакка таптал уйа туттуоҕа. Былыргыттан саҕаланар көлүөнэлэрбит Николай Гаврильевич, оттон бу ырыалары бартын көрдүбүт ки бу. Хайдах ырыалар киирбиттэр эбит диэн көрдүгүн Манна манна. киһи аснара диэн болана эдэрдэр да бааллар, уруккуттан биһиэхэ Кирилл курдук эмиэ элбэхтик ыттыбыт, ортоку аастаахтар булла дии. Онна олох уруккулар. Холор легенте хасар хыл буламан кэлкиидэ дии. Ника бар, ити туох бар билиҥҥи күҥҥөтөн этэргэ билиҥҥи да хулустар бааллар, оннотон эстрада уруккуттан барата. Аны була бу ырыаһыт күрэҕэ диэн буолбатах. Он хорохтор бутуйаллар эбит. Оннук ону бутуйаллара. Бу буланы хаамый 2 хүрбе эттим хүрбе 4 сыл битэһигиттен бу 2 5 сыл бу алтынньытыгар дылы хаамый бастыҥ ырыалар. Хаамый хакастын ырыалар. Бырахтыра. Онно сагыр эте хоҕотох үрдэл эре халаалы. Биремия хуох онно. Онно биремия хуох. Урут этиген хомус бар этэ туох Дохсун дем бар. Үргел дем бар этэ, дохсун дем бар була дьылта. Бар биле хим бир бир ажылах буламы доттон. Ырыбыт кэлэ турар. Дорооболорун ити Кирилл Матвеев наһаа үчүгэй таҥха саба үчүгэй наһаа үчүгэй диэбиттэр, наһаа сөбүлүүбүт диэбиттэр. Кириллгэ не диэн суруйаллар. Тэп, оттон күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ санатабыт, манна куяр кода эмиэ көрдөрүөххэ, билетти хайдах ылыахха хөбүй диэн манна оттон олох аҕыйах миэстэ хаалбыта. Робуна хаҥа дьыл өрөбүлдэрэ буолбуттарыгар дьиэҕитигэр аһаан бараҥыт ыта түһээҕит аҕыйах күн уонна дьэ тохсунньу төрдүс күнүгэр дьэ үөрэ көтөн аһаа үчүйдик үөрэ көтө опера уонна балет театрыгар дьэ кэлэҥҥит көрөҕүт. Манна оттон ыытааччылар кимнээх буолаллар дирей буолаххатына Роман Алексеев бар буолуоҕа, Нюргуяна Батуев, элбэхтэр телевидение, радио ыытааччылара Георгий Белоусов эмиэ бар, Георгий Белоусов эмиэ бар буолуоҕа. Билигин буоллаҕына биһиги эмиэ он хатүргэнник рекламабыт кэлэр диолог кэпсэтэ олорор этибит. Угуйукка барабыт. Эме буолла да. Үрдэл. Ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2025 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр 94 күнүгэр киэһэ 47 аҥаар чаастан опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ. Үрдэл үрдүккэ үктэл. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биһигини кытары бииргэ буоларгытыгар махтанабын. Ото күндү көрөөччүлэрбит бу 10 күнүнэн номнуо саҥа дьылбыт дьэ буолар. Онуоха то биһиги үрдэллэр бэлэмнэнэ аҕай маныаха биһиэхэ Саха национальнай көдөрүһүнэр компания интернет сулууспатын шеф-редактора Павел Ильин кэллэ. Билигин биһигини кытары кэпсэтиэхпит, жамана куоластааһыҥҥа туох уратылар бааллары, хуохтары ону билиэхпит. Ону тэҥэ үрдэл бу ырыаларынан эрэ буолбакка Саха национальнай көдөрүһүнэр компанияҕа дьэ араас элбэх клиптар киирэллэр. Бу клиптары биһиги үрдэлгэ эмиэ дьэ бириэмийэ туттарабыт. Дьэ ханнык клиптар бу 2025 сылга киирдилэрий, ону билиһиннэрэн ханатан ааһабыт. Үрдэл 2025 Бастыҥ клип номинацияҕа киирдилэр. Бүгүн олохпор сулуспун, аналбын, артыкпын дэнэргин Туораттан сарбахтан көрөбүн. Көрдүүбүн олохпор сулуспун, аналбын, артыкпын Эн истиҥ, истиҥник иэйэрбин ырыабар тапталлаах кэргэниэм. 2025. Аха, күндү көрөөччүлэр ити курдук же клиптары көрөн аһардыбыт. Бу клиптартан же ханнык клип кыайара буолуо, олох наһаа ыарахан. Хатыр барыта үчүгэй курдуктар, ону дьэ төрдүс чыһылаҕа кэлэммит билиэхпит. Аны дьон буккуллар маныаха буоллаҕына ити муҥутуур кыайыылаах диэн баар буолар, көрөөччү биһирэбилэ диэн баар буолар, ону бары баһаалыста Николайдаах Максим туох Дьэрэ, бастан быһааран биһим дии. Бу туох буолар? Биһиэхэ үс хаччылаах бириэмийэ бар. Ол курдук кыйылаахха биһиги Саха көрдөрөр компания талар булла. Биир кыйылаах онно 200 тыһыынча туттарылар. Онтон буллана бүгүҥҥүттэн Байбал кэсиэҕэ дии куоластаһан бу үһүт ырыа барыта кыттар. Ону көрөөччүлэр биһирэбиллэрэ диэн номинация бар. Онно булан кыйылаах 100 тыһыынчаны ылыаҕа. Аны булан кэнсиэргэ кэлэн олох хас биирдии артыыска ыллахтаах булла нүөмэригэр дии. Ол онно бастыҥ нүөмэри көрдөрбүт артыыска биһиги 50 тыһыынча уу хаччынан туттарабыт. Онно бу буллаана премия была сүрүн сыала диэн бу буллаана артыыстар бу артыыстары стимуллуур буллаҕа дии. Артыыстар хит ырыаны хыл айа айа туралларыгар стимуллуур. Оччоҕуна билигин артыыстар биһини көрө олорор буолуохтаахха дьэ иһиттибит эттилэр иһиттибит биэһэн тыһыынча үчүгэй нүөмэргэ биэрэбит диэтилэр. Онон кытаатыҥ олох үчүгэйдик бэлэмнэнээриҥ диибит. Онон билигин дьэ Павел дьэ туох куоластааһына буоларый, ханна буоларый баһаалыста. Ити күннэн сөбүйдэ. Бу үрдэл 2025 сыллааҕы премия куоластааһына быйыл Телеграмҥа уонна ВКонтакте социальный ситимнэргэ ыытыллар. Тоҕо ВКонтакте киирбит диэн диир буоллахха, тоҕо кыракый биһи били интрига курдук кэлээнэ. Тоҕо былырыын буллаҕын былырыын куоластааһыҥҥа Телеграмҥа ыыппыт буоллахпытына, онно холобур били 200 киһи уже инники баран хаалар. Ол кэнниттэн били маннык туох буолан хаалар диэби курдук. Элбэх, аха, били элбэх куоластаахтар уонна били аҕыйах куоластаах хаалан хааллар. Ол иһиттэн били икки, аха, икки бүтэһиккэ били түмүкпүтүн 94 күнүгэр таһаарарга били иккиэннэрин түмэн баран хайаатахха оччо били икки өттүттэн били туохтаах кыракый интригалаах болар гына курдук. Кирге кирин куластылар да. Аха, киһирге. Ол куластан эбэн биһэбит буолла дии. Аха, эбиллэн кэһи. Отто кэнсиэк кэмигэр кэлбит көрөөччүлэр куоластыыллар дуһукту. Куоластыахтарын сөп. Буллаҕына бу бүтэһик сылларга наар хайыбыт киэһэ тоҕуска дылы оҥоробут. Улата холобура этэбит, холобура түөт аҥаартан буолар кэнсиэргэ куластаан куластаан дьиэлэрбит түөт аҥаар чаас хаала түмүктэнэр оҕото бары куластыылар олорунна. Экраҥҥа QR код таххар батта. Онно холобура били көр олороннор Оннук даҕатаннар ээ бу үчүгэй таһымнаах ырыаһыта бит тема олор ки бэйэлэрин Ото ити куоластааһын тоҕо туохха нааданы диир буоллаххытына, холобур биир эрэ туох баар буолуо этэ буолла Саха национальнай көдөрө иһитинэр компания анал кыйылаа диэн бүтэн хаалыа этэ, кинилэр статуэткаларын бытынан тутан хаалыа этилэр. Онтон хим биир көрөөччүлэр кимэр өһөбүлээн бэйэлэрэ талан ылыахтаахтар. Ол онно диэн анаан ити куоластааһын буолар диэн биһиги истээччилэрбитигэр уонна көрөөччүлэрбитигэр бигэргэтэн этиэхпитин наада. Былырыын төһө элбэх куолас киирбитэ? Былырыын элбэх этэ. Былырыын элбэх этэ. Былырыын ким Святослав Эверстов кыйылаанан тахыбыта дии. Кини кинен кинини кытта ким Константин Степанов быйылгы эмиэ кыттааччы дии. Иккиэн күрэхтэспиттэрэ бүтэһиккэ диир, онтон хаамай бүтэһиккэ бүтэһик тохтор күннэргэ ити Константин э ким Святослав Эверстов биир тыһыынча курдугунан биле ситэн ааспыта. Инник куоластааһын төһө сөптөөх дии саныгыный? Сөптөөх биирэтинэн тоҕо туох бастан туран холобур туох артыыстарга холобур биле туох бэйэлэрин сөбүлүүр биле туохтарын фанаттарын билэр дьоннорун биле маннык хайырга биле хамсатарга холобур. Онно атын соцсеттерге холотохо холобур телеграмҥа уонна контакка наһаа подписчиктары охтор булаары. Холобур ылан көрө булах. Аха, Ота хаастаах дьон хайдах куоластыллар дьаһаамай көрөөччүлэр кинилэр буллаа дии. Бары ВКонтакте баллара болу. Билин бары баллар. Бары баллар. Бары баллар. Тугуна хатаабап буллахтарын отто оҕолоро сеттере бартын. Билин сетте сеттер бу барда. Чэпчэки диэх хөп холор бу мана камера көстөр Холор, например, бу телеграмга киирэн турам, Холор бу легентейге куоластыыр буоллахха, бу лайк баттыгын уже аха. Улахан аха. Ити куоластааһын хаһан хагаланарый? Бу билигин куоластааһын бу хэтте чаастан саҕаланна. Ол курдук бу туохха диэри. Куйаардары ити турар эбит куоластыр кэннэринне киирэҥҥит. Хайа түтэ диэн оло биир экен. ВКонтакте биир этте Телеграм. Аха. Ону туох көрдүүллэри ханныгынан көрдүүллэри баар куйаардаммаккалар көрдөөрүн алар. Кине көрдүү булахтарына холобур биле ВКонтакте буллааны биһиэхэ биле дьиҥэр опрос курдук оҥоруохпун сөп буллаа дьэ. Опроска уллаа уон эрэ киһи хайыр һэ. Онтон ол иһиттэн били эмиэ бу телеграм курдук эмиэ бу хаартыската киирэр, ырыата киирэр, ким она туга киирэр, она пост курдук болар, аны били төһөлбөх лайка хомуйарынан диэн. Она хаама үөһэ телеграм, ВКонтакте киирдэхтэринэ били маны закрепленный пост диэн турар, онно били сыл бастыҥ ырыатын тал диэн хуруктаах, ол онно киирэннэр били по ссылкам талан иһэллэр холобур. Хэп өйдөөтүбүт. Аны көрдөрүөхпүн хэп кып-кылгас. Бу холобур. НВК Саха көрөрбүт уонна бу манна хаартыскалара барыта баар, шөй баатык тураллар. Уонна бу манна хас биирдии туохха холобур бу, например, кимиэхэ выставка куостар булаха НВК Саха тугу киириэхтаахтар. Өйдөөтүбүт. Аны манна ыыталлар манна икки концерт туох уратылаахтары түөттээх уонна сэттэн ардаах диэбит. Биире просто өйдөө этэбит была. Иккен тэҥнэр гынан баран бииригэр иккиһигэр хэттэн ардаахха бириэмийэ туттарыылаах. Онно булан хэттэн ардаахха ким кыайбытын билэллэр была. Онтон ол туох турда тоҕо дигинен бастыы кэнсиэр. Ол ол уже ырыалар, ол уже барта. Ол эрэн биһиги истээччилэрбитигэр көрөөччүлэрбитигэр этиэхпит этэ Хүрбөтүөт кыттааччы бары кыайыылаахтар. Аха. Үрдэлгэ эн киирдиҥ, ол аата эн кыайыылаах буолаҕын. Статуэтка ылаҕын. Аха. Ити үрдэл ыллата хайдан урут холобура ити куоластааһын баа буолар этэ дии. Аҕыс ырыа киирэр, онтон түөрдэ ааһар диэн этэ. Үрдүн аҕыс ырыа киирэр. Түөрдүн аҕыс. Онтон аҥардара хайдар хотторбу кудаһан. Курдук тебеле Лига чемпионов курдук сиэмэрдэнэн сиэмэрдэнэн. Онтон өссө урукку үрдэллэргэ холобура туох диэн баар буолар этэ. Били ыллана сылдьыбыт ырыаны хаҥалыы тылынан киллэрэ припевка диэн бат. Оннук ырыаларынан киирэннэр эмиэ холобура ити бэлиэтэнэллэр этэ ырыаһыттар. Онтон билигин бу кэлиҥҥи үрдэллэргэ чахчы саҥа ырыалар эрэ киирэллэр. Дьон ырыатын били ыллааннар хаҥардыы толороннор иһин киирбэттэр. Ол иһин ыллата били хайдыы баран иһэр. Онно ти киһи хепкетте туох бар бу хүббөтүөт кыттааччы бары кыайыылаахты. Эми золотой граммофон курдук. Ону биһи булана ити өссө туох була стимуллуур курдук эбии эбии бириис биэрэбит буолла. Индира манна туох этиилээхпин? Оо, оттон туох диэн этиэхпиний, наһаа үчүгэй киэһэ буолуоҕа тохсунньу төрдүс күнүгэр. Оттон хас сыл ахсын син биир бары сайдабыт, уларыйабыт. Ото били кыһыл ыллык иин бар булааччылар. Мин былырын кыһыл ыллыгы ыыппытым, быйыл даҕаны ыытар ханаалаахпын. Хаһан ыытыма диэхтэригэр диэн. Очо дьоннор бары кэлэллэр, уонна кыһыл ыллыгынан хөбүлүүр бу ырыһыттара аһаллар. Онон наһаа үчүгэй буолааччы маннык бары көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит тураллар, ону ырыһыттара аттыларынан хааман ааһаллар. Онон наһаа Чугастан көрөллөр булай. Хаһан да көрбөтөх иин дьоннор булай ди. Чугастан көрөллөр. Уна тыыннаахтыы ыллыылар, ол иһин ким хайда ыллыырын дьонно Роман аны хаамар булай ди. Куластарын. Хааман ытааччылар им бара хаамаллар. Бараларын хаамтарабын. Хаамтарыам. Билеттере хайыахха наада. Билеттере олох аҕайа хааллар доҕоттор, һэ? Билеттере ылах суохха наада, олох аҕайа хааллар. Онно бу кэнсиэр хаама ураты кэнсиэр, тыл бастыҥ кэнсиэрэ, онно этэргэ дылы тыыннаах куолаһынан тыыннаах ыллыыллар. Дии, онон бу кэнсиэрэ олох көтүппүт киһи элбээби турар. Оннук ээ. Онтон бу хаамай бу хаха иһиригэр бастыҥ бириэмийэтэ буолар, оннук бириэмийэ суох, хаха ырыатын бириэмийэтэ буолар, онон биһиги ырыаһыттарга бу ырыа автордарыгар ырыаларгытын биэрэн иһиҥ диибит. Хадыр маннык Сорохтор биэрбэккэ хаалан хаалаллар дии. Оннооҕор ааптардар бары дипломунан наҕараадаланаллар. Куруук холобур ырыаһыт ырыата диэн буолбатах була. Манна дьүрүл, бастык аранжировщик, студия диэн барытын биһи маны бэлиэтиибит. Таах көннөрү буолбатах. Ону көрөөччү быһыытынан били ырыа тылларын иһин суруйбут дьон кэллэхтэринэ, кинилэр кыһыл ыллыкка эмиэ хаамсааччылар. Үрдэл манна толорооччуга эбэтэр ырыаҕа куоластанар дуу, ырыаҕа диэн этэ дии диэн ыйыталлар. Ырыаҕа. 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 Вконтакте каналгыт закрыта заявканы ылан испэккит дии. Ылыахпыт. Олорон дьыбо тиийдэ ылыаҕа. Эн бэйэҥ үлэлэһэҕин, бэйэҥ ылаҕын. Барыта бэйэм үлэлиир. Бэйэтэ дьэдьэр манна онон эфирдээн баран. Көрөҕүт дьыбын наһаа чэйинэй көнө баа уол олох Билигин бүттэ даҕаны олох тутатынан онтукатыгар киирэр. Түүнү бохолоророх болу. Асүлээр кэлээр диэммэ. Аха. Чэ уонна түмүккэ кылгастык туга этэҕэтий? Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан. Мүнүүтэ эрэ хаалла. Кылгас Максим. Өттө барыта тэҥҥэ буолан куруук ырыа аргыстаах иннибит хоту баран иһим. Аха. Николай Саха ырыата айдарын тухары үлэлиибит. Үрдэл, үрдүккэ үктэл. Үрдэл, үрдүккэ үктэл диэн алар бутун. Күндү көрөөччүлэрбит, 94 күнүгэр күүтэбит, кэтэһэбит. Опера уонна балет театрыгар көрсүөхпүт. Тэтим Хакараадьытын истиҥ, оннуттан ханна да буолуҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ сөп, НВК эбэтэр Тэтим диэн сыһыарыны хачайдааҥҥыт, атын дойдуга сылдьан биһигини эмиэ истиэххитин сөп, биһигинниин бииргэ буолуоххутун сөп. Павел кылгастык. Тох, сыл бастыҥ ырыатын куоластааҥ ВКонтакте уонна Телеграм Уонна барыта иһиттэн тутулуктаах. Аха. Ото өрөбүл манан үрдэл олох түмүктэннэ. Манна буола үөһэ үлэлии олорор режиссердарга, редакторбытыгар барытыгар эҕэрдэ тириэрдэбин көрөөччүлэрбитин биһин таптыыбыт. Ырыаны өрүү кытта бииргэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри!